demoiselle Deschartres. Paris qui vit et s'extasie, toujours jeune au milieu du monde avarié, pour la peinture et pour la poésie, quel thème est plus divin, plus beau, plus varié. Oh Paris, Paris en délire, avec sa joie, avec son rire, avec ses amoureux sanglots et sa folle rumeur qui monte aux cieux féeriques, pareil au tumulte des flots, chante dans l'ouragan de mes rimes lyriques. Comme le grand œilleul Pindare, dont les vers s'envolaient parmi la nuit épars, je veux unir le chant à la cithare pour vous mieux célébrer, conductrice des chars. C'est dans l'hippodrome excentrique, baigné de lumière électrique, et sous les yeux du grand Paris, amoureux, comme on sait, des victoires zélées, que l'orgueil de gagner le prix vous fait combattre, ainsi que des penthésilés. Au bruit furieux des orchestres, l'effort gonfle vos bras instruits aux durs travaux. Tout vous enivre en ces luttes équestres, et cette voix farouche anime les chevaux. Vous les excitez, ô guerrières, par des cris et par des prières, nous voyons frémir dans l'air bleu leurs naseaux que le vent sèche de ses brûlures, et le souffle effrayant d'un dieu tord comme un ouragan sacré leur chevelure. Toutes les têtes resplendissent, et les jeunes héros des cercles élégants, de si bons cœurs sur vos pas applaudissent, que ces élégants sportsmen en font craquer leurs gants. Je veux imiter leur délire dans mes hymnes, rois de la lyre. Je saurai vous louer encore, toi surtout, Claudia superbe, dont le torse, cambré sous les écailles d'or, nous apparaît, brillant de jeunesse et de force. Tel Athénée dans sa cuirasse, jaillit comme un éclair au haut du ciel serein, lorsqu'Héphaïstos, père de notre race, fendit le front de Zeus de sa hache d'airain. L'or enflammait de sa caresse le sein de la jeune déesse. Ainsi, buveuse de nectar, ayant le fier courroux des combats dans ton âme, tu passes, debout sur ton char, dans ce corset brillant comme une mer de flammes. Cependant, c'est ta batignolles que tu naquis, fit à ton rire ingénu. Là, tout enfant, tu reçus des torgnoles près du ruisseau de fange où tu marchais, pieds nus. À présent, des seigneurs moroses t'offrent toutes sortes de choses, et t'adjurant d'un air vainqueur, entassent devant toi pistole sur pistole. Mais, parisienne au grand cœur, tu ne veux pas souiller tes lys dans leur pactole. Avec tes instincts coloristes, amante de la pourpre aux flamboyants orgueils, tu périrais d'ennui chez ces gens tristes, serrés dans leur frac noir inventé pour les deuils. Mais ton vrai compagnon, ton homme, celui que tu sais aimer comme Leïla chérissait Mejnoun, celui que ton regard caresse et que tu flattes, n'est pas un gommeux, c'est un clown, au visage semé de taches écarlates. Oh, de plus ramper sur la terre, avoir l'ardeur, avoir la flamme, avoir l'amour, se délivrer de la fange, au mystère, se baigner dans la rouge aurore et dans le jour. Pareil aux lutteurs de Sicile, toi, guidant leur fougue indocile, comme en un tourbillon de feu, tu lances tes chevaux, selon l'antique règle, et lui, ton clown au toupet bleu, vole et plane dans l'air effaré, comme un aigle. Vous fuyez sur la terre noire, vos pieds impatients ne se posent jamais, vos pieds hardis et plus blancs que l'ivoire. Sans doute un jour, ayant l'appétit des sommets, couple d'amants, épris du fait, dans l'orage et dans la tempête, devançant le vol du Milan, bien plus loin que l'Islande et que le pays kurde, par un prodigieux élan, vous vous évaderez loin de ce monde absurde. Vous vous enfuirez, plein de joie, vers l'éther lumineux des pâles firmaments, dont le tapis d'azur qui se déploie ruisselle, éclaboussé par les blancs diamants. Là, parmi les sombres mêlées, des comètes échevelées de sa tête et de son genou, ton clown séditieux, déchirant tous les voiles, bondira
comme un astre fou, et toi, tu mèneras des chariots d'étoiles.